Tau su na. Su me nyob no. Ob su nyob ke lawm. Su ntawm no loj tsaus thiab. Su saum no, su loj loj saum no. No kiag no. Su nyob no, su loj loj nyob no. Tau su tuaj muab na. Dej kiag no xwb na, tsis ntshai li no. Laij su lawm, rov qab muab ib su na. Su ntau tas tas, su nkauj muaj zib ntau tas tas na. Ob muab su ntawm no, muab su nyob ntawm no na. Saib luag na. Txhob ntshai li, mus rau qeeb na, tsis ntshai ces xav li. Su me nyob ntawm no. Twm su nyob ntawm no. Tus no tau siv tiam na. Su no tsis siv tiam tsis laij na. Tiam kiag no ces muab kiag no xwb. Ub, zib ntau tiag tiag. Ub yus, raug zib yus, raug zib yus. Raug si laus hwb. Su no muab pas nqes raug. Ob su nkaus. Zib yus, ntau tiag tiag li. Si laus xwb muab ua pas nqes raug. Su no zoo nkauj kawg. Tav su 12 moos na. 12 moos los yog 1 moos los yog 12 moos li. Tej 12 moos los 11 moos lawm na. Ub, zib si laus xwb. Zoo nkauj tas tas li.